Min uqubatil aklil haram, ini akibat daripada makan yang haram. Ini haram itu bisa mancuntan, korupsi, maambil ampun orang, bahkan kada baakad pun kita termasuk jua. Pertama, zawalu hasanatihi, hilanglah pahala kebaikannya. Nah, jadi jangan sampai kita bahaja lihat makan nang haram, pahala kita nang dahulu-dahulu tu hancuran, nah, hilangan. Ya, semalam ini kita tahu nang dimakan tu nang haram. Barian orang, orangnya misalnya gawiannya haram. Nah, jadi kita jangan makan. Apalagi mancuntan, nah, marampuk. Jadi seandainya nya baamal dahulu itu amalnya hancuran. Zawalu hasanatih, hilang kebaikannya, hilang segala kebaikannya. Yang kedua, istihqaquhu dukhulun nar. Berhaknya inya tadi masuk neraka. Nah, artinya aulia bila orang katuju makan haram ini pacangan masuk neraka. Nah, jadi bertaubat, takaunya korupsi kah misalnya, apalagi maambil duit wakaf misalnya, nah, dimakannya. Jadi orang tu berhak masuk neraka. Artinya pantasnya tadi masuk neraka. Yang ketiga, syiddatu hisabih yaumal qiyamah. Basengatan hisabnya pada hari kiamat. Artinya ini apa, ngalih banar dihisab. Nah, macam-macam, karena makannya haram. Ibadah razia tu macam-macam dirazia. Jadi basengatan hisabnya pada hari kiamat. Yang ketiga, yang keempat, adamu qabuli amalihi wa salatih. Tidak diterima segala amal-amalnya maupun sembahyangnya. Jadi mana orang ni makan haram, nang apa hajanya diamalakannya kada diterima Tuhan, kada berpahala. Nang apakah segala amalnya, kebaikannya, karena inya makannya haram. Nah, bebacaan kah, puasa kah, bahkan sembahyang pun kada diterima. Amun kaya itu jua kada sembahyang ha kali jar. Nah, salah pulang kali ai. Jadinya sembahyang aja cuman kada diterima, munnya sembahyang begini ai. Nah, artinya ini sidin menyuruh bertaubat. Nah, bila ada tamakan haram, bertaubat lagi. Ya, bila maambil orang dijulung. Nah, jadi amal namanya apa aja digawinya kada berpahala. Yang kelima, la yuwaffiqu li amali sholihat. Allah kada memberi taufik inya kawa baamal. Lawan jua jarang banar kawa inya ni baamal. Jadi Allah kada memberi taufik, yuwaffiq. Ya, dalam arba'atu lillah ada hidayah, ada taufik. Nah, kalau hidayah itu petunjuk, kalau taufik ini kawa baamal. Nah, diberi kekuatan untuk baamal, diberi ya kekuatan. Nah, kaya kita nih handak ke pengajian, nah, baniat sudah sore tadi misalnya kemarin, nah, lalu kita kawa hadir, nah, itu nih taufik. Kalau orang katuju makan haram ini, inya jarang banar kawa baamal nih. Nah, karena Tuhan kada memberi taufik. Nah, yang keenam, maktasaba min haramin fala yusarrifuhu illa fi mithlih. Apa-apa nang ia usahakan daripada nang haram atau harta yang ia usahakan daripada haram, maka tiada digunakannya kecuali pada saumpamanya jua. Nah, artinya bahwa orang nang gawian haram ini duitnya itu kena digunakannya untuk nang haram jua. Nah, jarang jua inya menyumbang. Misalnya maling, nah, digunakannya gina sagan nang ke diskotik, ke hotel kah, atau minuman kah, nah, atau judi kah, karena hasilnya sudah haram. Nah, jadi anam tadi. Nah, jadi anam buting, anam macam siksaan orang nang katuju makan haram. Ya, kita ulangi supaya kita ingat. Nah, pertama tadi, amal ibadahnya, pahalanya hancuran, hilangan pahalanya. Yang kedua, nang ini nang berhak masuk neraka. Nah, istihqaquhu, berhak masuk neraka. Yang ketiga tadi hisabnya ngalih banar. Yang keempat kada diterima amalnya. Nang apa hajanya beramal diterima. Nah, lawan yang kelima tadi kada diberi taufik untuk beribadah. Yang keenam, nang harta nang haram tadi inya gunakan untuk gawian nang haram jua kena. Nah, jadi enam itu sabuting ini kan ulih sudah sakit sudah. Nah, oke, si nomor dua aja nih sabuting sudah. Nah, masuk neraka sudah. Nah, ya. Jadi apa aja ya banyak haram tadi. Korupsi aja apa aja sudah banyak macamnya. Ada korupsi waktu. Ini biasanya apa aja urang di kantor dah. Masukan jam 8 misalnya. Inya datang jam 9. Nah, atau apa aja kemana kah tulak jam kerja. Nah, bisa jua. Itu korupsi jua tuh. Korupsi waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, dosa yang ke-29 ini bunuh diri. Nah, bunuh diri ini biasanya nih bisa bibinian, bisa putus pacar ya. Nah, lalakian jarang masalah bunuh diri lah. Misalnya bibinian handak aulia, nah aulia kawin lawan lain, timbulnya bunuh diri apa aja lah. Kalau Nabi itu aja apa abah Nabi itu nah Abdullah tuh kawin banyak yang mati bibinian 200 gitu yang salah matian tekan bunuh diri kada saya mati. Nah, kehandakan saya Abdullah. Kalau ini bunuh diri, nah dosa besar. Qala Allah Ta'ala, "Wala taqtulu anfusakum." "Wala taqtulu anfusakum." Dan janganlah kalian membunuh diri kamu. Ya, jangan bunuh diri. Lain zaman Nabi Musa, zaman Nabi Musa apa aja bila bertobat bunuh diri. Nah, seorang itu bertobat dulu, jadinya bunuh diri, bunuh diri seorang. Nah, "Innallaha kana bikum rahima." Bahwasanya Allah adalah dengan kamu itu kasih sayang. Jadi urang bunuh diri itu gara-gara putus asa. Nah, jadi apa aja putus asa. Apakah masalah misalnya? Nah, kalau bunuh diri, ya ini bisa kebanyakannya bisa bibinian misalnya. Nah, apakah masalah kada tahan bunuh diri? Dikiranya mati itu habis masalah. Nah, padahal menambah masalah. "Wa may yaf'al dzalika 'udwana wa dzulman fasawfa nuslihi nara." Dan barang siapa memperbuat demikian itu secara bermusuh-musuhan atau bakalahi kah, nah, atau berbuat zalim kah nya, bunuh diri seorang atau nya bakalahi tadi bahajai. Nah, sama jua tuh bunuh orang. "Fasawfa nuslihi nara." Maka selagi kami masukkan jatuhan ke dalam neraka. "Wa kana dzalika 'alallahi yasira," dan itu semua bagi Allah tuh mudah aja. Nah, jadi Allah tuh mudah banar memasukkan orang ke neraka karena nang berbuat anu membunuh diri tadi. Nah, jadi bunuh diri ini bisa membunuh orang, bisa bunuh diri seorang. Min aqwalil Mustafa, daripada sabda Rasulullah. Ini hadis pulang. "Ijtanibu sab'al mubiqat." Qila, "Ya Rasulullah, wa ma hunna?" Qala, "Asyirku billah, wa sihru, wa qatlun nafsil lati haramallahu illa bil haqq, wa aklu malil yatim, wa aklu riba, wa tawalli yaumaz zahfi, wa qadzful muhsinatil ghafilatil mu'minat." Nah, di ayat ini banyak ini. Di David, saya kalau mengerti. Ya, ini kada berarti dia di ayat ini. "Ijtanibu sab'al mubiqat," jauhilah olehmu akan tujuh yang membinasakan, jar Nabi. Jadi tujuh ini pacangan membinasakan orang. Membinasakan tuh ya bisa masuk neraka, binasa. Lalu sahabat ini betakun di Nabi ini nggak pernah bepandiran. Ipa haja Nabi itu duduk-dudukan orang. Nabi berkisah, bepadahan Nabi. Jauhilah tujuh yang membinasakan, jar Nabi. Jadi sahabat ini betakun, nah, wahai Rasulullah, napa nang tujuh tuh? Qala, asyirku billah, syirik lawan Tuhan, jar Nabi. Nah, nyata sudah ini buhan musyrik. Buhan musyrik, buhan kafir. Ini mubiqat, menghancurkan, ya, nyata sudah. Jadi orang syirik itu ini neraka, hitungannya mubiqat nih, tujuh yang membinasakan. Was-sihru, dan sihir. Nabi aja bisa kena sihir sidin. Nah, ya ada sakit kepala, nah, ini sihir. Kalau biar jadi anunya nih, jadi ada anu tuh aja. Apa, boneka kah, ada patung kah. Nah, jadi cucuknya apa aja. Di buluh-buluh, dia ada buluh tuh nah, dibuatnya ke dalam sumur. Nah, ini Nabi aja kana, nonton Jibril madahi. Nah, Jibril madahi. Ya kita ini aja kita bebacaan, baca ratib haddad misalnya, itu supaya kita kada kena sihir. Perang maya, jadi tabulik. Bila kita membaca tuh sihirnya atau orang nahiri kan seorang, nah, bisa diperbuatnya. Bila kita beamalan misalnya ratib haddad, nah, bisa tabulik tuh kayaknya. Temboknya nang mati. Nah, iman saya baca ratib haddad. Ada dalam perang maya. Nah, diubahkannya apa-apa saja inya nang mati nih. Ya ada dahulu orang nih yang di mana bibiniannya handak dihandaki orang banyak. Nah, ya aja guru kan baca ratib haddad, ratib al-atas baca. Nah, aman lah inya. Pacang di maya orang. Nah, jadi ada nya tuh nang mahalanginya. Nah, wa qatlun nafsil lati haramallahu illa bil haqq, dan membunuh diri yang Allah haramkan kecuali dengan hak. Nah, haknya al-guju. Nah, al-guju tuh orang membunuh, nah inya tukang bunuh di Makkah pang. Jadi hari Jumat, nah, imbah sembahyang itu pembunuh apa dipancung lehernya. Nah, ada orang bunuh orang lo, nah, ditangkap orang misalnya nang bunuh tadi. Jadi hari Jumat, nah, dipancung orang, siapa al-guju. Ya al-guju itu nya kada berdosa. Ada ini membunuh orang tanpa hak. Nah, nang kaya orang perang tuh nah, itu boleh aja. Ada ini membunuh gak bakalahi kah? Nah, dibunuh orang. Wa aklu malil yatim, dan makan harta anak yatim. Ya ini mana hati-hati mana iman sina bini balu. Nah, iba duit. Sakalinya yatim tuh nya ada bagiannya lagi. Nah, lalu dimakan, seharusnya dilainakan. Misalnya ada harta abahnya. Nah, jadi inya dapat. Nah, ada ini dimakan lawan laki hanyar. Nah, taumpat itu makan harta anak yatim. Atau tukang anu nih, apa deh, tukang yayasan. Nah, kalau segala yatimnya, inya makannya. Kecuali nya ada sekedar upah aja. Nah, misalnya pengurusnya tuh nah, upah sehari berapa pengurus, tukang bagi makan nih, tukang masak tuh. Wa aklu riba, dan makan harta riba. Riba ini banyak lah semua. Misalnya mahutangi orang, nah, bayar berlebih, nah, riba jua. Ini pang kebanyakannya nih pastilah. Dan di ini banyak dikira orang bujur, anu boleh. Apa anu deh tampak mana di mana-mana betulisan. Kalau dia mulai sini nah, sampai ke hulu situ, beberapa buah melihat, beberapa buting itu melihat sudah tulisannya bahajai. Hutang ya, anu bayar sanu. Pakai ditimpil nah fotokopi kertas. Hutang misalnya 5 juta, nah sabulannya seanu jar. Maka tulisan banyak. Dikira boleh. Nah, ada uang modal. Nah, modal kada ada orang rasa malu hutang situ. Nah, padahal riba. Ini ada baca nang kaya riba itu di anu nih bank, bank syariah. Nah, situ ada caranya. Misalnya kita berhutang 40 juta, 30 juta, ada caranya aja. Nah, itu namanya bank syariah. Ada yang mau nang baya anu sini atas dah riba tuh tulisan lah. Besar berhutang 5 juta, nah, Anda perlu duit jar. Anda butuh dana, nah tulis apa aja. Misalnya 5 juta, nah sabulannya berapa biarnya. Itu riba tuh aja tuh. Wa aklu riba nanya. Jadi makan harta riba. Wa tawalli yaumaz zahfi, dan berpaling daripada hari pertempuran. Ini zaman Nabi, misalnya ini buhan munafik. Jadi munafik itu mana banyak yang dah perang sana, perang aja itu dia bukahan. Nah, itu lari daripada peperangan, itu dosa besar jua. Kecuali kena apa aja ada peperangan kita misalnya, nah, jar ulama kita perang. Ini di anu perang ini di Palestina. Nah, di Palestina tuh apa aja inya kada handak keluar daripada Palestina tuh, nah, inya kalau mati syahid di sana melawan buhan Israel tuh. Nah, kita ini mendoakan aja sana tuh perang banyak. Nah, munnya mati aja mati syahid. Ini ada orang takutan mati syahid aja, anu takutan mati. Jadi misalnya bakalahi perang, babulik, lari takutan mati. Padahal munnya mati mati syahid. Nah, munnya lari itu nya mati kena pas mati sakit. Takutan mati, padahal mati itu syahid munnya perang tu nah. Ya ini biasanya orang munafik, nah, orang cinta dunia, ya takutan. Ada orang nang anu tu mana nang katuju tuh hanya imbah anu aja imbah kawin. Nah, malam ada pengumuman kita perang aja. Nah, langsung turun lagi nya. Sampai pas mati jua ai. Nah, mati syahid. Wa qadzful muhsanatil ghafilatil mu'minat, dan menuduh perempuan, dan menuduh perempuan yang baik, yang beriman, dituduh berzina misalnya, orangnya baik dituduh. Nah, ini Pak Haji ai. Dan kita pun walaupun anu ada boleh jua menuduh, walaupun misalnya tahu, ini harus menjadikan ada saksi baampat. Nah, kita misalnya Cuma wahini Pak Haji sudah banyak anu nih perzinahan ini. Napa Pak Haji lah? Ada Pak Haji, ada paruan nih lalakian. Nah, mailangi anak atau cucu seorang dilihatakan aja, kan dibawanya tulak. Nah, itu Pak Haji itu dayus namanya. Di hadis tuh dayus itu kada mancium bau surga. Ini Pak Haji banyak sih orang dikira anu kada apa-apa, punya baju muslim apa pulang. Ada apa tuh Pak Haji, ulun ada melihat Pak Haji. Rapat banar batatai duduk, jua siapa tuh? Kawannya jar, pacarnya jar. Tiga orang jua sudah kawin ngintu. Nah, tatai batatai banar. Imbahnya dibuatnya tulak. Nah, kuitannya melihatakan aja. Jadi ada istilah dayus, ya Nabi jangankan masuk surga, nah, mancium bau surga aja kada dapat. Orang kada cemburu lawan anak bini. Seiman nah, ada bisi ading misalnya binian, nah lakian datang, berarti dibawanya, nah iman kenai aja, nah kemana mamai, misalnya ada ya ading bini, man jar aku bawa ading kam aja, nah ada haja iman bawa aja, nah haja iman aja bawakan aja, aja martabak aja, nah itu mana dayus, dayus tu kada cemburu, nah itu jangankan masuk surga, mancium surga aja kada. Jadi biarkan tuh lah. Iya membiarkan, jakanya sudah nikah ya apa. Inya badagangan udah boleh jua naik kan badagangan tuh. Apalagi nang pacaran aja. Ya cuma ini dianggap dikira boleh. Nah, jadi tadi menuduh perempuan yang baik-baik, yang beriman, menuduh berzina maksudnya tuh. Yang kedua, dalam hadis Nabi, kullu dzambin asallah, kullu dzambi asallah ayaghfirah illa rajula yamutu kafiran awir rajula yaqtulu mu'minan muta'ammidan. Rawahun Nasa'i wal Hakim. Seluruh dosa bisa diampuni Tuhan. Nah, dosa napa aja Tuhan mampu aja mengampuni, kecuali dosa seseorang yang mati dalam keadaan kafir. Ini matinya nih kada beriman. Bisa orang kafir atau orang Islam tapi mati kada beriman. Ya kena ada nih apa aja mati apa-apa sebab apa nih yang menyebabkan orang mati kada beriman. Nah, kaina ada insya Allah. Semalam kita ada bacakan juga sudah sapalih. Atau seorang yang membunuh seseorang, orang yang membunuh orang beriman dengan sengaja. Nah, itu jar Nabi kada diampuni Tuhan. Katanya kecuali kenanya urusan dulu lawan warisnya. Lagi, man qatala mu'minan fabtagha bi qatlihi lam yaqbalillahu minhu sarfan wala adlan. Rawahu Abu Daud wa Dhiya. Barang siapa yang membunuh orang, siapa aja yang membunuh orang yang beriman, lalu bersenang hati, suah deh, imbah dibunuhnya, gembira, puas sudah membunuhnya jar. Nah, sebab membunuhnya tadi gembira, maka tidak diterima darinya amal wajib dan amal sunat. Jadi amal apa aja diterima. Nah, kayaknya bunuh orang. Nah, kecuali ini membunuh ini aja yang kita bujur. Bisa ada perampok. Nah, perampok hendak ambilkan diri seorang. Inya apa aja bisa membunuh. Nah, misalnya ada nih aulia nah, alat anu apa main apa silat. Nah, ditangkap di tangannya, nah, langsung dibunuh aulia misalnya. Nah, itu kada salah seorang, itu inya yang salah. Coba wahini Pak Haji ini bisa seorang pulang karena yang dihukum. Maka itu aulia bisa imbah kita bunuh lari lagi misalnya. Nanti bos orang tahukum, ada yang bunuh juga dibunuhnya. Amun dihukum agama apa boleh kita membunuh orang, membunuh orang nah, membunuh seorang. Ya perampok, nah, perampok kena bunuh seorang misalnya. Itu Pak Haji di TV ada, di TV di Jawa kah? Maling kambing sih Pak Haji. Ampun rumah atau nang ibaratnya bisa karate kan itu terus ditangkap sidin, dibunuh sidin mati. Makanya dituntut polisi deh. Padahal mun hukum agama itu boleh seorang membunuh orang yang berbuat jahat tadi. Nah, ini yang keempat. Ini kisah orang bunuh diri. Alladzi yakhnuqu nafsahu yakhnuquha fin nar. Walladzi yut'imu nafsahu yut'imu nafsahu fin nar. Walladzi yaqtahimu yaqtahimu fin nar. Orang yang mati karena mencekik lehernya di dunia nih, maka ia selalu terus-menerus mencekik lehernya di neraka. Nah, ini orang bunuh diri. Misalnya mana ada orang bunuh diri, nah, jangan mana mencekik leher seorang, nah, mengacak leher. Nah, ya ini banyak urusan masalah apa kada tahan, lalunya mencekik lehernya seorang. Atau ini pakai anu segala gantung apa aja apa gantung dah begantung tuh nah pakai tali. Kalau bahari ini pakai cekik. Nah, jadi kan di nerakanya setiap hari mencekik lehernya juga. Dan orang yang mati karena menekam dirinya, menekam tuh ya mencucuk pakai lading. Nah, maka di neraka ia akan selalu menekam dirinya. Nah, bacalah ada lading nah cucukakannya. Ini di nerakanya kayak itu jua siksaannya. Dan orang yang mati karena menjatuhkan dirinya dari tempat tinggi, maka di neraka ia selalu menjatuhkan dirinya. Nah, ini betajun di atas, nah, di atas, atas nang masjid kan misalnya, begugur, nah mati. Nah, itu di nerakanya kayak itu juga. Ya, banyak lagi contohnya, atau yang obat racun gitu. Ya, apakah? Allah. Menekam, menekam dirinya. Ya, kayak apa inya caranya bunuh diri di dunia, nah di neraka jar nabinya kayak itu jua. Kalau di sini contohnya tiga aja nah. Ada kayak apa aja? Ya, ini kisah tadi orang bunuh diri. Nah, di mana apa aja masalah kita jangan sampai bunuh diri. Bunuh diri ini biasanya apa aja orang kafir. Di mana tuh aja, di Jepang kah mana kah? Itu setiap hari ada aja nang bunuh diri. Nah, ya orang kafir itu masalahnya apa aja sempit. Nah, hatinya ini sempit. Jadi masalah tuh asa ganal ha. Nah, dia juga kada anu nih. Apa? Bila bunuh diri pakai bismillah pang kada jadi itulah. Kada apa-apa lah tuh, Guru. Nah, apa ya, haram lagi, dua kali haram. Kalau selamat bunuh diri pakai bismillah. Ada. Allah. Nyata urang kafir itu, mana inya kada apa, anggapnya masalah habis sudah, sampai mati. Makanya apa, bunuh diri, bunuh diri, bunuh diri. Nah, anu ni ada berapa menit di TV, bunuh orangnya. Nah, hanya aja dibuatnya dalam tas, tas koper gitu. Kan di hotel ada kamera orang, nah pas tangkap orang di dalam tas, ya, pokoknya dibunuhnya di apa nih, dipanggal-panggalnya. Nah, dibuat dalam tas itu muat-muat. Di hotel ada orang CCTV, nah pas dapat orang. Allah. Nah, ini sudah membunuh. Yang ke-30 pulang. Jadi mudah-mudahan kita ini dipelihara daripada membunuh nih. Ini nang masuk kita nah. Ini bisa banyak orang. Yang ke-30 ini. Yang ke-29 tuh kita ini insya Allah aman aja. Namun di Jawa kan bilang rancak terdengar pembunuhan, bunuh diri, apalagi di luar negeri tadi. Nah, ini yang ke-30 ini, ini bisa banyak yang kita kerjakan nih nah. Apa? Berdusta. Nah, di kita di penyakit obat keluar dari berdusta. Amun Nabi itu lah kan bisa berdusta. Sini paling mahalabiyu, nah, bertauriah. قال الله تعالى: ألا لعنة الله على الكاذبين. Perhatian, bahwasanya laknat Allah itu atas orang-orang yang berdusta. Ini mah laknatnya arah lagi pada anu nih, siksa. Jadi ada aja ulama mengatakan nih, laknat itu arah pada siksa lagi. Nah, Allah melaknat orang yang katuju berdusta. Wah, ini ada apa aja orang tuh bilanya kada berdusta bisa sakit kepala. Nah, setiap hari berdusta aja gawiannya. Ini siapa lagi aku dusta ini jar. Nah, ada orangnya kayak itu aja. Katuju berdusta. Nah. من أقوال المصطفى: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Barang siapa yang berdusta atasku bersengaja, maka siapkanlah tempatnya di dalam neraka. Nah, ini berdusta memadahkannya, ini hadis Nabi ya, padahal kada. Nah. وفي الصحيحين, dan dalam kitab Sahih Bukhari Muslim, إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Biasakanlah oleh kalian bersifat jujur. Nah, mana Nabi lah, dibiasakan Nabi bersifat jujur. Kayak apa keadaannya? Jujur dibiasakan. Karena sifat jujur itu membawa kepada kebaikan. Di mana bila kita jujur, insya Allah itu membawa kebaikan. Ini hanya ada orang lain bahari. Nah, ada orang tanak bagawi. Jadi, apa aja dites orang di rumah, ini orang duit. Misalnya nah, di manakah, di bawah tilam atau di higa tikar ya, atau di higa napa, di kalambu kah, cuma model banu sedikit kelihatan duitnya nah. Jadi dia dapat 100.000 kan misalnya. Nah, nilainya hilang aja berarti. Nah, jua ini kada jujur. Nah, jadi orang tuh kada jadi membawa bagawi. Nah, awak ada bari kaitu aja mantis. Jadi Nabi itu karena sifat jujur itu membawa kepada kebaikan, sedangkan kebaikan itu membawa kepada surga. Dan senantiasa seorang memelihara akan sifat jujur sehingga ditulis sisi Allah akan orang yang jujur. Ini anu banyak arti saparuh aja nih. Ya, kita arti biasa banget. Jadi ini artinya kada sampai habis. Nah, coba. Sambungannya, وإن الكذب itu belum berarti. Dan bahwasanya dusta itu يهدي إلى الفجور. Nah, mana arti banyak lagi وإن الكذب itu. Dan sesungguhnya berdusta itu yahdi ilal fujur, membawa kepada fujur, kejahatan, lawannya tadi nih baik. Fujur itu asa kata fasik. Nah, jadi urang berdusta itu membawa kepada kefasikan atau kejahatan. Wa innal fujur, bahwasanya sifat fasik tadi itu membawa kepada neraka. Nah, ke neraka kena ujungnya. Urang katuju berdusta, nah, akhirnya ke neraka kena. Bila urang tadi katuju berbuat apa benar, urang itu tadi kan membawa kebaikan. Nah, kebaikan membawa ke surga. Wa ma yazalu rajulu yakdzibu, dan senantiasa orang itu berdusta, jar Nabi, dan selalu berdusta sehingga ditulis sisi Allah orang itu pendusta. Nah, kena titelnya itu kadzaban, nah, pendusta. Ya, pendusta tadi inya kada kawa kada berdusta. Nah, sehari aja dusta bisa pusing kepalanya. Bisa ada urang katuju berdusta. Ada kita nang ibaratnya jujur nih, sekali kan berdusta, nah, asal udah, nah, asal nyaman sudah hati. Nah, makanya kan di sini kita napakah berjanji kena ditulis apa disuruh, insya Allah. Nah, bisa iman gak handak anu bawi auliaan kita mamijit tulakan jar. Nah, soalnya pas kita tulak, nah, berdusta, ya kita insya Allah, insya Allah. Nah, nya kejadian itu ada ujur, nah, kada apa lagi. Ya, insya Allah. Jangan, pasti jangan itu kan aja. Iya. Nah, saya pas kada jadi. Nah, timbul kawan kecewa. Nah, jadi, ya, insya Allah bisa berjanji. Asal Nabi kita jawab aja isuk tuh Nabi. Kada sampai insya Allah dan jadi tagur Tuhan. Nah, ya timbul insya Allah. Nah, kita parhaja insya Allah. Ada mana di Banjar tuh kita. Nah, ada urang nih ceramah aja. Pasti insya Allah berdahulu. Kenapa terakhir? Kan kita misalnya berbuat baik, insya Allah. Nah, bila pandai ujungnya insya Allah, insya Allah. Betul urang ini yang melanjutkan insya Allah terus nih. Jadi di ujung pandai insya Allah. Nah, urang pun saya berceramah, nah, insya Allah. Insya Allah terus ke ujungnya. Allah. Arba'un man kunna fihi munafiqan khalisan. Man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaq hatta yada'aha. Ini kada berarti belum nah. Ada empat jar Nabi, man kunna fihi, orang nang ada empat. Nah, jadi ada, apabila ada orang tuh nah empat ini, itu munafiqan khalisan. Bujur-bujur munafik itu. Jadi bila ada empat ini sifatnya nah di diri seseorang itu jar Nabi munafik tulin. Nah, ini 100 persen. Itu 100 persen munafik. Man kanat fihi khaslatun minhunna. Barang siapa adalah satu aja jar Nabi daripada empat tadi, itu jadi lebih satu, sudah satu cabang daripada sifat munafik. Sampainya Nabi meninggalkan, nah, ampih. Nang apa nang empat tuh? Idza haddasa kadzaba. Apabila bapandir, badusta. Nah, bila pandir, badusta. Kenapa kada dipandirakan? Nah, badustanya. Kawan dustainya. Nah. Allah. Wa idza wa'ada akhlafa. Apabila berjanji, menyalahi. Nah, ya, mendustai, berjanji kada bujur. Isuk jangan bayar hutang, jar. Didatangi orang, nah, kada jadi, kada bayari. Nah, itu akhlafa jua tuh. Ini bisa jua, ini apa aja buhan anu nih, buhan panjahitan. Nah, ini apa aja buhan panjahitan bisa masuk ke sini. Ya, kita isuk ambil, jar, atau 2 hari lagi, jar. Didatangi orang, nah, belum tuntung. Nah, makanya apa aja ini orang anu panjahitan itu bagus. Insya Allah atau telepon. Nah, kena tuh tuntung telepon. Ada aja, ada ini, ini kena 2 hari ambil aja. Nah, datangi orang, mau jauh datangi. Soalnya belum tuntung. Ini apa aja bisa termasuk di sini. Nah, bila orang itu kada belajar ini, itu kena menjadi munafik. Nang timbul jadi munafik seorang. Wa idza ahada ghadara. Wa idza khasama fajara. Apabila sidin ini wa idza khasama fajara, apabila berbantah-bantahan, inya ni menyalahi kita nih culas. Nah, mulai. Nah, apakah perkara? Nah, culasnya. Bisa berbantah-bantahan. Nah, anu, beri pakalahian kan. Bismillah. Ya, Pak, sampai di mana nih? Kita minggu kena sambung nah. Ya, kita insya Allah saat minggu kena kita ulangi nih. Sampai dah jamnya. Ya, kena diulangi minggu kena itu nah. Ya, supaya ada lagi jam sudah liwat pang nah. Ya, insya Allah kita minggu kena diulangi arba'un tuh, apa, arbaun. Ya, kita minta maaf lah. Insya Allah. Bismillah.